Bes de et immer noch nit leid? Jo? Do nimms mich nit ääns, ne? Dat kann doch sin. Jo, jo. Meine Damen und Herren, ich werde hier und da schon mal auf der Straße angesprochen. Wenn ich zum Beispiel schon bei mir aus dem Hus gonn, üvver de Vringsstroß, dann sprechen mich schon mal so ein paar Leute an. Aber normalerweise hält das sich in Grenzen. Die losse mich schon gewääde do. Un ich han ävver einer, dä kütt immer üvver de Achterstroß. Dä kennt minge Schleichwäg. Dat es der Rudi. Jo. Un der Rudi, dä kütt dann immer zo mir, säht dann meistens su: „Hör ens, Tommy, ich muss dich jetz froge.“ Sag: „Wat häs de, Rudi?“ „Jo, ich muss dich jetz froge.“ „Jo, dann frog doch.“ Ich sag: „Jo, hör ens, ich muss dich jetz froge.“ „Jo, dann frog doch“, sag ich. „Hör ens, wenn do do“, su fängk dä aan. Nä, ohne Scherz. Ich kann en god nohmaache. „Wenn do do optridds“, säht dä zo mir, „wenn do do optridds, Konzert oder su bes, künnts do dann nit noch ens su e Leed singe, su vun fröher?“ Sag: „Vun fröher?“ „Jo.“ „Jo, do weiß, vun fröher do, wo do noch bei denne do, bei denne Dinge do, wie do noch do, bei denne.“ Sag: „Wat meins do?“ „Jo, do weiß doch genau, wat ich meine“, säht hä meistens. „Wo do noch do bei denne Dinge do, wo do noch.“ Sag: „Bei de Höhner?“ „Nein, nein, nein, doch nit wahr.“ Sag: „Do meins bei de Fööss?“ „Jo, genau, do weiß genau, wat ich meine.“ Ich sag: „Jo, sag et doch.“ Do sag ich schon: „Jo“, sag ich schon, „Rudi, dat es jo kei Problem, weil natürlich künne mer Leeder singe vun fröher. Weil die Lück wolle jo schon su ald Leed höre, su, wat ich fröher su gesunge han, dat es jo ganz klor. Weil dat es jo och schön, solche Lieder sin jo och schön, die muss mer jo nit einfach vergesse, weil es ist ja auch so, diese Lieder sind ja mittlerweile, wie ich immer schön sage, die sind durch. Ne, durch, die kennt jeder. Ne, su 30 Johr, wä op der Bühn steiht, dat kann jeder singe. God, jetz nit jeder, ävver fass jeder. Ne? Un wie wär's dann, sag ich, wie wör dat met däm hee, sag ich dann, wie wör dat met däm Leed? Dankeschön. So, das reicht doch. Das ist doch, ja, komm, jetzt hört mal auf. Ihr kennt das Lied doch. Das ist doch unmöglich, also ehrlich. Un ich wollt zwar schon immer zu dir, adios, amore, goodbye. Et Glöck op der Welt geiht zo jedem, an mir geiht et einfach vörbei. Do kümmst do, jo do, un sprengst uns die Kette entzwei. E Wunder wor do, der Himmel wor do, för mich wor dat ech Zauberei. Oh Katrin, ich han mich verlore, verlore an dich. Oh Katrin, ich ben neu gebore, neu gebore durch dich. Ich well niemols levve ohne dich, ming Seel, denn nor met dir hät mi Levve wirklich Senn. Hallo Engel met goldene Hoor, ich soh dich vun drusse der Stonn. Mi Hätz, dat su lang deef gefrore, dät schmelz wie Ies en der Sonn. Un der Duff en der Luff, ich ging eren un do häs mich bedeent. Sahs hello again, et wor jo su schön, der Moment, noh däm ich mich gesehnt. Oh Katrin, ich han mich verlore, verlore an dich. Oh Katrin, ich ben neu gebore, neu gebore durch dich. Ich well niemols levve ohne dich, ming Seel, denn nor met dir hät mi Levve wirklich Senn. Oh Katharina, wenn ich vürher gewoss hätt, dat die Big Macs bei mir su aanschlage, ich wör doch do gar nit erengegange. Ich ben immer do, jo, su klein Tofu, do wör ich nit gegange. Hätt mer su kleine Tofu-Frikadellche gegesse, met e bessche Salätche dobei, dat hätt och gereich.